Mari hiti goar ni di mata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tu mopalangi dohot tanoon. Amin. Jehovah do panodangi diau dohot hatuoku, tungi sema habiaraku, nakpe marhoron-horon parangan akan manukku mau, dang dihabiari rohaku. Sadado naku pangido tu Jehovah, sai ido hulului, naing mianau di bagasa joro ni Jehovah, saleleng mangulu au, paida-idahon hinadenggan ni Jehovah, dohot makalo mohoca. Haposi ma Jehovah, pagomos jala batugu roham, jala parhanalom Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mengita, ale Tuhan depata pargugu na suatu dosan, nama dok mauleato dohami tuho, Allah di papatar ho doho tuak kasipele begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai asiroham, sai paian madihami roha, sai paian madihami roh di pikiran di pinopar nami barita naulii. Jala pararat ma itu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapomi, dohot di akana hudul di haholomon, dohot na nilingguman ni hamatian, marhiti-hiti anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin hudul mahamu. Tabuji Tuhata marede hita siya nomor 72 ayat sada taba opat hehema hamu parabegu. Patik ni debata dibuat sian Filipi 2 ayat 2 saharodi opat. Filipi 2 ayat 2 saharodi opat. Gohi hamuma halalasni rohakon, sadama parohawak kamu, sadama holongamuna, saroha sapikiran mahamu. Unang ma mardikadikan manang marhasangapon narumar. Alai siantor ni rohamuna bima rajumihamu. Dongamuna sumurong sian dirimuna. Unang ma narikot di hamu be mataho kamu. Dohot ma na di dongan. Salinai gohi hamu ma halalas ni rohakon. Sadama parohahok kamu, sadama holongamuna, saroha,
sapikiran mahamu. Unang ma mardikadikan manang marhasangapon narumar. Alai siaran toru ni rohamuna bima, rajumehamu dongamuna sumurung sian dirimuna. Unang manarikot dihamu be, mataho kamu, dohot ma na didongan. Imasakna atong rak mangidogogo mahita siya tuhata, lau mangulahon habar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon batu patik mi. Amin. Tabuji Tuhata, marede hita nomor 224 ayat 2 tambah 8. Tapodug jala tapaseret maruhata lau monot poti dosat tanagodangi tuadu pandi debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi ya Tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin roham na godangido. Sai asi maroham midasa dok bangso nami. Sesama dosa nami saluhut na, sai sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot Tuhan sesan ni dosata. Songorod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat tamu ma'agaku tu hamu, guru hon hamu masyanau, ay nalabok doau jalan asereb marroha, asarapotan hasonangan todimuna, ay labok doau gaku jalan yang donahu papor santon, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Udul mahamu. Tabuji Tuhata, marede itasian nomor 652 sada ihot mahami.
turpuk epistel nasongon patujulon izamita di parminggota di bagasan manugeton ima sian parjamita opat ayat sia saharo di 12. Parjamita opat ayat sia saharo di 12. Tuhamu amanami nama buah bibel manang adong di handphone. Silahkan dibuka, kita akan baca secara bergantian dari perjanjian lama Parjamita opat ayat sia saharo di 12. Tagonado tahe mardongan iba sian napujung. Alamuba dengan hado molorap marsaulihon parbueni na niula nabe. Ay molotinggang nasada paheon dongan na may bana. Alay tarjet positutuma halak na puju molotinggang ibana alas walong dongan na paheon ibana. Songon ima molorak modum. Dua halak masyangoran ma nasida. Alay beha maya lasna anggo dihalak na bujung. Murata lugo anggo puju sahalak. Tupamanahan anggo dua halak na sida para dokon alana. Kali na tinulu mau dokon. Irosana mertua doakan atau mangihon hata debata jala nau peopsa. Amin. Tabuji Tuhata marite ede nomor 720 ayat sada tapa opat lului hamu maharajaon ni debata. Tidakku maha porsiau tai, songon na tidakku ne dongan tasa porsiau di sadok portibion, rak mahita madok, au porsia di bata jahuba, hido ama pargugonos tudusan, na tumok palai do tano, au porsia di Yesus Kristus, anak da jahuba nasa sadai, imana di tubuhon ni si Maria. Nagabgabia setot di porbadia adorak buhan hido tuhata na tumaon na bernit di pahuman silatus nama terpa jelebana di hau pinar silang na tua tuan utor di tanom na mula mangul di hari patuluhon
Nama naik tu surgo, lahud tu samudabata Jehovah, amanai paguguna suatu dosani, disimebana pembulat sugut tu tanoon, bau mihalak na mangulu doho namate, au porsia ditod di porbadia, janadok sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dasan dosa, doho diatai namadok, mula mangulus sugut daging halak nong mati, doho dang luan nasora sudah. Amin. Hudul mahamung. Tabu jima tuhata marhitekor remaja naposo bulung.
Tauduti mamuji Tuhata, marahite punguan kor, pungonaina marpelos. Bagi kita setiap insan
Tatangihon jala taparahon majolo titing di Huruata di Bagasan mingguan. Salam. Titing ni Huriata tanggal 26 Januari 2025. Naparjolo goarni mingguta sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias. Topik jamita hibul dagingi alai torop ruasna. Paduahon dakdanak nasorang. Di hari Jumat 17 Januari 2025 nunga di basa-basahon tuhata sadadak danak bawa tu keluarga Amang Johannes Gunawan Sirait inang Dewi Febriani Boru Sidauruk. Registrasi KK 0312 Sian Sektor Sion. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napatuluhon ruas nataba. Mamuka minggu sadarion 26 Januari 2025 tajakon ma gabe ruas ni Huriata ima keluarga Amang Ferdinand Ardianto Lumban Tobing inang Paskah Rini Boru Sirait. Pida Sian HKBP Pelaju Resort Pelaju Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Alamat nasida di Perum Taman Sari, Bukit Mutiara Wika, Klaster Mohagani 2, Blok M 17, Blok M 17 nomor 5. Registrasi KK 0412 masuk tu sektor Bethlehem. Turuas naib baru pinangidohon ma asa jongjong diinginanna. Mungkin mereka minggu pagi. Saya gabe ruas nama ngoluma nasida di Huriata. Paupaton sikola minggu ni Huriata. Mamuka minggu naro 2 Februari 2025 di Patupa Huriata do ibadah sikola minggu masuk pukul 7.30 dohot 10.00 wita. 5. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025. Tusude ruas ni Huriata na remaja tingkat SLTA nanaing pasidoho tu katehisasi sidi manang marguru makatidakon haporsiaon tahun ajaran 2025 asa Roma mendaftar tu kantor ni Huriata huhut mabuan surat pengantar sian situa sektor nabe. Turuas na so melengkapi dope database dibuan ma fotokopi hotripe natorasna dohot akte terdidi nanaing marguru malua. Pendaftaran Parguru Malua sahat tu ujung bulan Januari 2025. Paunopon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas ni Huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni Huria tusude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalacon di Bagasan mingguon 26 Januari sahatu 1 sada Februari 2025. Hatani debata madok dohonon na do akka suru-suruanna taringo tuho asa dijaga ho di akka dalanmu sudena. Pasalmen 10 sada ayat 10 sada. Papituhon, pelayanan pujian TK Sekolah Kristen IPK, proses penyusunan program dohot anggaran tahun 2025,
tim SOP, Bibel Dohot Buku Ende, Warta Keuangan Huria, Warta Keuangan Panitia Pembangunan, Warta Keuangan Tim Diakonia, Warta Keuangan Panitia Natal, Iuran Diakonia, Poti Parasian, Kerapian Persembahan, dan syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru Boima Tajaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru Dohot WA Sektor. Manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonoin ma titing ni huriata di bagasan mingguon. Di pasu-pasu Tuhan ma hita saluhutna. Amin. Horas. Tabu jimat wata marede hita siap buku de nomor 656 ayat sada sahar odiwa parhaha maranggione. Martangi yang mahita, ale amang pardenggan bahasa, di sude hami ruas ni huria menama dapotoko di bagas joromon, naing tu mangyo kata pami salhuna. Saito dimna badi imana manggohi rohan ng pikiran nami. Asalamuatu si hami hatam. Jala to dimina pargugui hok kami, laho mangulahosa ding ulu nami si kano pari. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus semartangia kami Tuho. Amin. Horas marihita salhuna. Akadamang dainang hurian itu hata ni debata nagabetur pugjamita di parsaurata di Tikion ima di minggu patuluhon dung Epipanias tarsurat di Sada Korin bidu 12 ayat 12 sahatu 20. Tajahama akan mengenang secara responsoria. Upamana hibuldo dagingi alai toropdo anggur ruasna. Jala ruasna toropi majadi hon daging na sasadai songonido Kristus. Ai daging ipe dang nasa darwasna tung torop do.
jala aut suran inna pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai ala ni alai diatur hode batado inganan diganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana alai nang petorop akar ruasi sadado dagingi ima sahatna hurian itu hata na dihaholongi Yesus Kristus di parsaurata di bagasa tikyon kadamang dainang hatani depa taon naeng mabuah kita asa umura laho mangatusi taringotu hasadaon di bagasan Kristus ditongos Apostel Paulus do suraton tutongatongan ni huria Korin ala songon huria nasida totu adong dua katantangan na niadopan ni nasida termasuk may sian akka keberagaman manang perbedaan na adong diantara ni ruas ni huriai adong di tonga-tonga ni ruasi nama dok upas dohami tumi bodohami usitong do kami lebih benar, kami lebih tinggi. Ujungnya terkotak-kotak mak, huriai. Adong mana mangguari kelompok ni si Paulus, adong na menganggap kelompok ni si Apolos, adong na menganggap kelompok ni si Kepas, jaladong muse sa kelompok na margoar kelompok ni Yesus Kristus. Berkelompok-kelompok sesuai dengan pemahaman masing-masing, selera masing-masing. Om mana tubuh di tonga-tonga ni huria korini. Alani ini ditongos Apostel Paulus masuraton. Ipasahat matu tonga-tonga ni huriai. Alam molonunga berkelompok-kelompok karena ketika perpecahan itu terjadi maul nama lahu basadahon musena. Alani ido dipaingot mak digopar homma paboa songon huriai pamatang ni Kristus doi seperti tubuh molo tabereng do pamatang taon bameragam do aka organa adong do mata adong do pinggol matang si pareon adong do tangan adong do pat adong do parnianggoan merbagian-bagian doon dang adong na sama bentukna. Alani ido digopar Roma pabuah huriai akasihuton Kristusi sadado nasida. Songon pamatang ima dibahin gobarana. Alani aha di ayat 10 tolu didok aito dinasa sadaido dipadidihot tuhita salhutna. Gabe sada daging nang jahudi nang gorik nang hatoban nang anak mata jala tu salhut hita di painu pontod dinasa sadai satu hanya Roh Kudus yang sama diberikan kepada kita dang nama rasing-asing todina todi Roh Kudus B manang todi Roh Kudus PIP mang na kelesada dang arung nasongoni semuanya sama todi parbadiai diusehon tuganup hita dang adong na kawe dang adong na ori manang keluaran terbadu manang na keluaran lama halas sesada todi parbadiai dilehot tu hita dang adong nama rasing-asing alani dua kamanginang-nang diarahon hata ni debatado hita na parjolo taringot tu nama mereng hadiriota melihat ke dalam diri kita masing-masing. Idoko di ayat pasapulualuhoni alai diatur hode batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan
tetapi Allah telah memberikan kepada anggota masing-masing secara khusus suatu tempat pada tubuh seperti yang dikehendakinya. Debatado mengaturhon inganan ni anggota tubuhi. Jala mangalehon bentuk khusus. Namar lapatan di si ganup hita debatado na mengaturhon songo dia hita. Rupata songo dia. Tuhanlah yang mengaturkan itu. Jala di basa-basaho tu hita, songo na digobarho na kaningani pamatangi, anggota bagian tubuh, fungsi na berbeda-beda. Inganan na berbeda-beda, bentuk na berbeda-beda. Debatado na mengaturhoni. Dan ada kita nama request. Songo namanya bentukku molo tubuh tidak ada. Tetapi Tuhan sudah mengaturkannya di perdalanan ni ngulut tahun. Ido bahen na diatur ho debatado. Adong inganan ni si pareon, adong inganan ni si malolong. Ido bene dokon sure dokon si malolongi Sunabui mabigiyaw gabi sodoho may pamatang. Tetap dikodohot. Dang boy sirang. Salah satu anggota tubuh kita yang tidak bisa berpisah lalu dinamakan tubuh, tidak. Tetapi dia anggota. Dia bagian daripada tubuh. Dia tidak bisa memisahkan dirinya sendiri. Iko sudedo sikop diguari ma pamatangi. Dangadong na terpisah-pisah manang na majujur sasadasa gabe tardok ibana pamatang. Na paduahon ala anggota tubuh Kristus, anggota tubuh dohita. Alai anggona manguluhon Kristus sisa diri do. Kristus yang menjadi kepala gereja dan kita bagian daripada anggota tubuhnya. Diajak hatane debatado hita lahu menyadari setiap pribadi kita, setiap hadiriota, bahwa setiap anggota tubuh itu, setiap orang Kristen itu, setiap pribadi kita punya yang namanya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Adong do halubiata, jalalaus adong do nang hahurang atta. Dang adong na sempurna antara nihita salhuna. Alani HP molo nirajuma do diri bukanlah orang yang sempurna. Ketika kita menyadari bahwa diri kita bukanlah orang yang sempurna. Alani i unang adong molo songon edena kaningani ate aja unang gabe menghakimi be. Karena kita juga punya kelemahan. Unang beadong na menganggap diri lebih tinggi, lebih marhasurungan. HP na asingi down, lebih rendah. Setiap pribadi kita diajak untuk menyadari bahwa ternyata saya ini punya yang namanya kelebihan, tetapi dalam diri saya juga ada kelemahan. Saya bukanlah orang yang sempurna. Sepatutnya lah saya tidak menyombongkan diri atas kelebihan yang saya miliki. Tidak menganggap orang lain lebih rendah atas kemampuan yang saya miliki. Adong dotikina HP iba diurupi. Adong dotikina HP iba mangurupi. Ikon saling do. Ikon na marsipasi kopado. Ikon na saling melengkapi do. Dang adok kape hadirion ni kanup jolma na benar-benar sempurna dalam segala hal. Ay epistel tapanakani nga madoko do. Unang adong na pucung. Alay mardongan ma. Molo madabu na sada. Adong ma na manogu ibana. Karena memang demikianlah dalam hidup kita. Dang ditopa debata hita asa hola sahalak. Karena ketika hanya Adam yang diciptakan, ipikiri debatado. Dang dengan sesada jolmai pujung ikon adong dodonganna. Ito pa debata si Hawa. Asa dong donganna ipedak kolak kalaki na dua. Idok do marpino pari mahamu. Tidak hanya manusia yang diciptakan sendirian.
Ale iko nadong dodongan, iko bersama-sama do. Karena memang setiap pribadi kita mengakui di Portibion dang boy hola sasada hita na mangulu. Si pata mulong na margay tate, ahola sahala kinna jol may Portibion, haraton ni rongi penna hurang. Kita makhluk sosial, ikon na mardongat do, dang boy HP sasada hidup. Alania ka manginang nak kita, unang seadong papulik-pulik diri ate. Sekalipun saat ini kita tenaganya di situ, kekuatannya di situ, kemampuannya di situ, jangan hanya mengandalkan diri sendiri. Ada masanya tubuh kita ini ya sakit, mungkin kita butuh pertolongan orang lain. Kita membutuhkan orang lain dan behola sahalak. Kita harus bisa hidup berdampingan dengan siapapun, baik keluarga, orang-orang di sekitar kita. Namang yuk musiaka manginang, Tuhan menciptakan setiap organ tubuh kita dengan bentuk yang khusus, ditempatkannya dan diberikannya fungsi yang khusus. Dikaruniakan fungsi yang berbeda-beda. Ido benna hita songon pamatang ni Kristus. Setiap anggota jemaat memiliki karunia yang berbeda-beda, talenta yang berbeda-beda, pekerjaan yang berbeda-beda. Adong do hita nagabe pangajari, adong do hita nagabe tenaga medis, adong do hita pekerja tambang, adong do hita dohot aka profesi na asing, beragam. Tugas tabe ia saling melengkapi. Kita diberikan fungsi. Alani berfungsilah dengan baik. Iulaho maulaunna dohok denggan. Jangan ada yang menolak diri untuk berfungsi. Dan jangan juga ada yang tidak mau difungsikan. Ale sude mahita parsidohot mangulahon ulauta hobartu na pinasahat ni debata. Sebagai seorang ayah, berfungsilah sebagai seorang ayah. Sebagai seorang ibu, mangula masongon sahalak ibu. Sebagai seorang anak, silahkan. Songoni anak koma. Di tonga-tongannya kepar kerejuat tapi songoni. Mari menunjukkan peran kita, keaktifan kita, fungsi kita. Itongani huria pe songoni do. Dang behola sahalak. Ahola patitai main na. Adang boy itong. Manang hola bibil prema tidak bisa. Ikon rapak do hita aka manginang. Ido benarong aka bagia-bagian na. Asa saling melengkapi do hita. Rakma day parwena hita. Adong do par song leader. Adong tim musik na. Adong do par multimedia na. Adong na markor. Adong na majaga tampa pengupilian. Adong na marjamit. Adong na marageda. Adong karuas ni huria na burjo. Sudah do hita memberikan kontribusi ta, mangalehon perana, tanik mati mak dengan tawo songonon, dang boy sude main tunggal. Edo benna diganup akau lo tamanginang kota rajumi do, dang ado kita nagabe Superman, manang Superwoman, sude ibana mangulahon, mulai siya manogot sa hatu botare, mulai siya nadungo sa hatu namudom. Molo adong do dua manang tolo halak di si. Iko do mangalehon kontribusina. Harus berperan. Iko mengambil bagian do. Dan adong si tahu majalo hasil. Itongani huria pesong do. Ikon sudedo hita saling berkontribusi yang manginang. Ikon sudedo hita berperan. Dan adong boy ahola ruas main na. Idia musi pangulana. Ahola pangula main na. Idia musi ruas na. Naikon saling do hita. Itong ani keluarga pesonnya. Ahola ni nangima, hola nama taima. Tidak bisa. Iko do bekerja sama. Mulai edet tanakan dengan ibu ke depitu walusia ayat 4. Dua manang tolo halak pe. Itu menunjukkan hasadaun kebersamaan Tuhan ada di tengah-tengah mereka. Alanido akan menginang. Mulai tonga-tongan diganup aka keluarga pe, manang itongan huria manang ulau tabe, ikota sadari do, adong do nagabe ulau ta. Tabuak me,
Unang ujolo ulaw ni dong atas sato yate ikon ulo tado na parjolo. Moloriko pangurupyo di dongan manghulahon ulaw na tau rupi ma nang nasida itap ni tarpatu pahita. Ido ibarat na molidok ku pamatang ay molo tarseat pe ibarat ni jari-jari taon dang buirok konon na manarita hola jari telunjuk mana kolat tangan. Itu sudah dora pamatang tahun dohot manginona. Oh hajitan. Dang hola non alai sudedo pamatang tahun. Ido neng diigil siatongatongan kita. Mari dengan keikut sertaan kita, peran serta kita ikut untuk merasakan dalam hal suka maupun duka. Molong di pamatangon organ tubuh na berfungsi berarti wirohonon organ tubuh palsu namete. Karena palsu nama dan buwe sahat urat saraf itu sih untuk bisa ikut merasakan. Alani dipangidohot tu kita. Bagaimana setiap kita dia kaulaun nang di bahasa-bahasa debata tu kita mari berperan untuk melakukannya. Ala memang dia ka fungsi dia ka ulaun atau ulahon akan mengenang saluhu nai peran kita fungsi kita untuk memuliakan Tuhan, untuk menyatakan kasih Tuhan. Dangna gabe mengalului sangat tu diri. Karena ketika setiap kita mengambil peran, kita tidak lagi menjadi beban bagi yang lain. Anggohola sahalak do manuhuk sorata doi jala waratan. Alai molo rapak do mangulahon turut ambil bagian gabe diparsaulihom mak naneang narap dang diaka naulipe. Jala hatani debatape naing mangaraho kita do taringo tu menghargai perbedaan. Kita menghargai perbedaan, merajut kebersamaan, saling merindukan yang namanya kesatuan. Ala memang asing bedo tugasta. Mari saling melengkapi, mari saling menghargai dengan perbedaan yang ada. Jojo do taringot tu kebersamaanoon idokon ipatudos songot tu lidi amanginangate. Ketika hanya lidi satu biji mudah untuk dipatahkan. Fungsinya pun dangboy maksimal. Tetapi ketika banyak lidi diikat dengan kuat, laho mamutek konope maul. Jala fungsina pe boy gudorang. Marhite sapu lidi boy payason aka nahurang ias. Dia kaparedeo pe boy dohonon berbeda doa manginangate. Adong do suara sada dua tu luo pakna. Berbeda doi. Tetapi ketika bersama-sama menyanyikan di sido harmonisasina. Isido lampatuduhon tabunei HP ede. Alania ka manginang dia ka perbedaan nadong unang gabe mabaik kita madabu tu bagasa dosa. Unang gabe makilalahon tumi bohita siadong atta. Alai mari setiap kita memberikan yang terbaik dengan fungsi manang ulaun nang pinasahat ni debata atau hita kanup marsada-sada. Topik ini minggu tamadokon banyak anggota tetapi satu tubuh. Hibul dagingi alai torop ruasna. Ima gobaran laho mangatusi babua ganup akan aporsiai songon pamatang ni Kristus. Di keluarga ta, di gereja taon, di inganan par gereja ta dia ke organisasi nata dohoti manang di dia pehita. Ikor raja mata do setiap anggota hita talehon ma nadumengkan. Dangadong na lebih sumurung alai sada do hita. Mari menghargai perbedaan. Dan di tonga-tonga ni huria Kristus sido nagabe uluna. Alani hot mahita marhapor siao tuibana songo dia peto pata sa guru lomoni rohana doi hot mahita mangulahon hobar tulomoni rohani tuhata. Taulahom madia kaulatei mardalan doho denggan hobar tulomoni rohani tuhata. Amin martangiang mahita.
Moliate di hoa lemang pardengkan basa di hatam nakutang iho kami di bagasan tikyon. Di paingotor kami babua pamatang mudo kami salhuna. Hodo na gabi uluan nami. Alani luas mahami kanup marsada-sada. Laho mamereng hadirion nami. Asalam di bagasan lasni roha kami. Lam hibul pakirimon nami. Laho mangulu ho Bartolomon ni roham. Ay hodo mabasa-basa oni itong atongan di kanup pami saluna. Unang ali Tuhan huripo kami. Sumurung hadirion nami maradopo dongan nami jolma. Gabi madabu kami tu haki jangon ni roha. Manang gabi tubu akapar bolatan itong atongan yak kaganup para soran nami. Ale luas mahami lamanada babua kami kanup marsada-sada. Ikon patuduhon haraja murohot hamulionmu. Gabi lam di pargugu itu demi kami. Laho marhasa daun rabdohot sudeya ke keluarga nami nahumalia kami huriam tarlumobima nang songon sihut toko di partikian ope pasata medaging nang to dinami toho ho alemang pardengkan basa nasaya totong madongani hami diragam ni padalanan ning ulu nami ganup marsada-sada dia kapakirimon nami ragam ni huadopi hami asiroham sehona madongani jalan apa tulus soni itong-atongan ni ngulu nami kanup marsada-sada. Muliate di hole mang pardengan basa ditabah ko aka umur nagajang itong-atongan ni ruas ni huriam di luasonang aka rumah tangga ni huriam mamulus aka tahun hobar tu asid tolong ni roham dia karuas ni huriam mina berulang tahun kelahiran nang na berulang tahun pernikahan pe di bagasan sadarion nang tusa minggu nang ro lam tabay marina sida hai pason dohot kajang ni umur lam tabay nang kapasupasum itong-atongan ni sudaya karuas ni huriami tarlemobi itong-atongan ni keluarga lam tabay manang holong ni roha nasyako dia karuas ni huriam pe nahurang hipas pamatang na sida di partikianon nang na di bagasan pemulihan pe totong hupas hatami to depanmu amang situa junjungan siregar inang boru hasibuan nyonya si majutak inang boru manalu nyonya si burian amang si tohang opung elora duli amang mangusong songoni nang inang opung indah boro harianja nang disudia karuas ni huriam na sohagu harak kami kanuk marsada-sada guarna sida di bagas coromon tuko malemang pardengkan basa nama daun ni saluhut akka ruas nang parlalu ni huriami asang hot na sida marpakirimo tuho jala semua ngai pason na sida tutiki namang ihoton dia ka keluarga na merawat pe totong madi bagasan las roha dohot gugu nasyako nasida salhuna dia karuas ni huriam pe na mangadopi kahamolon pe sai bargugui jala patruhon dalan sidalanan ni nasida asamar dalan hobar tulo monerham dia kapakirimon marhite katangiang hototong napatuluson dia kapar karejuan pe sirokap ni todi pe dia kapar sikolan toto kuali Tuhan na mangaramoti salut aka ruas ni huriami tuare minggu na nang rope buhan ni huriam mamuse patu pahon ima parsikolan ya ka yanakon nami sikola minggu alani lemang pardengkan basa di sudea ka dadana sikola minggu pe di bagasan hai pasom mana sida totong boy marparsora muse rap dot aka dongan na sida sikola minggu mamuji pasangapon guarmu nabadiai dia ka gur sikola minggu pe di bagasan hai pason do lasni rohana syako mana sida muse manguruti kapako basyonna itong-atongan ni huriamon dia karagam ni ulaw itong-atongan ni huriamo petutiki na manghiuton seho manapatuluson di bagasan asi dohot tolong ni roham ale amang pardengkan basa muliate nang diho di basa-basa ko sadadanak di keluarga amang sirait inang bor sidauruk di bagasan hahipason poso-poso di pasahato tutiki na manghiutope di bagasan asi ni roham ramotamo may ibur magodang na sanari koti pe totong sari honomu na tua-tua na me pargugui jala parbisuki totong lam madadana sida di pakaholongim marhiti sude aka denggan di basami nang songoni di keluarga lumpan tubing inang boru sirait naung marhiti titing nami di jakon di bagasan sadarion gabe ruas ni huriam alani homana mangalehon hahipason dohot lasne roha itong-atongan di keluarga ni amanami gabe ruas na burju na sida sioloiho ramar parsora kami itong-atongan ni huriam HKBP Balikpapan Baruon songoni manang bangso dohot negara nami pe alemang pardengkan basa tutangamu do totong pasato nami
Homa nama masuk saluhut pamareta nang masyarakat nang tarlumobi madihami na tinggal di balik papanon tukoma na mga lehon hadameon nang akasilas ni roha dia kebijakan ni pamareta nami pe tondi naman ni roy na sida salhuna buyoy gabi cupang aka kenyamanan dohot silas ni roha tujulanon totong dayon nami itong-atongan ni bangso namion ale amang pardengan basa dinambulak bepen no kami siya tong-atongan ni bagas coromon saya ramoti mahami salhuna di pardalanan hipas satu ganup aka bagas nang inganan si tujuan nami be ganup marsada-sada tung paileng pinggol malemang pardengan basa dia katang yang nako pasahatame di bagas coromon ganup marsada-sada asa marhitehon asni roham jupanga kami habal gaon ni huasom itong-atongan ni pardalanan ni ngulu nami mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Tapasahat ma peliata kamanginang huhut mahita marede siya buku de nomor 650 ayat sada dohot udukna. salhuna tay dehon maayat na palimahon. Marlampot di Roma, di bagasan ulong main, maraduti masadang diton inadong punidami. Tatangnya koma peleata ale debata amana mina di banua kicang
Hodo harwani salhut selehon-lehon na dinggan dohot na solibasa na mauliutus. Upasata mi masian na lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalom may gabiop na hucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaw parasya kami pilihanon. Pati bulon harajon mitong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam mutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgirahami madok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajonmu, sesaat maulong mani roham di banwa tongon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata bohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopako Tuhan debata bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Amin.